Nande ngoirari bagiria beno mwanjumuri andonsi asobera den kwarigania semese magana mayekron semere dunari tskuli auria chumaine chitariki 11 motinyo atano kabiro magubiribire nemerongibe nesedo nigorigendete kobabuya ande onsi auberde onungo kwarigania semese magana mayura menari ande watika ime naisiko ya Gusii ekero obongori bwa simuro moja bagendete gusingira na litukuri angyo wigajo gorokorokana hanekero bakomoche serikali ya Kenya kwanza bunatera akorera bakenya buya buna erobereirie boigo bariki baito bandi Steven go bari Chinsemo ao kabandete gutwarira ria mangana ao ekero job mangi arase county Nyamira andete kubwatia ali ala sensameli yobochenu asomoga bana we county yo anyarire kobeke meroberi yo chikwena kina obochenu ngomukera bore a sensameli Steven Ndemo nigara sensemo ya Kenya binge na nyangongo anene karandete gutubwatiri ngana ayobo ibyo bwakorekanete asogokera lero Amis Josphat nigara sensemo ya Ramasha ekarandete gutubwatiri roboti uruyokuguro wechiro ya Ramasha eyo era sensemeri yabo basi ebaigomiro manyi nigara sensemeri ya machoge chaje anene ekarandete kubwatia ingana ya omugumene bwe county ya Kisii eyo megadena jardi eosedonya jard mission ya okonya bali badari kwenyara Chinsemo awo diboni asanya nigara sensemo ya suneka nerekera gutubwatiria ingana yoboibi bakorekanide sensemeyo anekara ekomanyibuna monto yomo nakagire kurara kubatakana oboibi bakorekanide sensemeyo ya suneka ayo nalenda kubwatiwa semese itu mangana maya kurende kuramanyari barantumeire gosebingese mbire barantumeire ebingo chikogotebya ase Chinsechi Isano Ibere chabonora songo kobolyo benainche kukomoere gato kubatena na pigari nyanchama ahene kibnago chira seriogi amone chibicha eriane Brighton Makori. Asiboningana na gotebi inde mostuni ndete kutubwatiri kurwa sensemeri ya Kenya binge SDA osekansa ya SDA ya Kenya binge nige bikorubyo boibya gendere kommentaka asorongo rwa Gusii asamatuko abwangoiga asebono abantu bagete goikasi kanse yubakanyara bakwibe binte binge kurwa sekanse yo bunatokomanyiwa nabari ndemanyareka ukwana barabukorwa sensemeyo ya Kenya binge. Asema mbiarero atuaboka tuli no moichano manene asokonyora bali korua se abasirike baita banakwaya baboka akarabagenda bachi go practice se kanisa akarabaika se kanisa banyoranga ekanisa agebunire abauri basoeta ororo asobotuko bwarero bagatumia chichuma babwate bakabune mirangwa bagasoe kanisa ime bakaira ebinto bigotumeka asengencho borandia une bikwanero chispika chie kanisa generator chimaiki ebinto bairete biribyo ogotumia asengencho borandia buyange ebinto byonsipi obotuko bogima barabwo no kominyoka bare asengencho gosagana nyomba chiomanana ase abana banyasa bago sasima bona ebintu ebibibire na intu toli no moichana asengencho bona katu anyorire ebintu ebimbiyo no ane kwaya yarengo chago train bona mambia tichieti gokora gasi tichieti go train tekero bono togusuka korwa sensemeyo ya Kenya binge chikirumta chinsini korwa sensemeyo ni odoika sensemo ya nyangongo siboiga bamenyi bensemi na barubanyarde bago ichaniro boko boibi banyarde bokorekana sijiduka awa sensemeyo anekera baibi babunete kurugoro na gosoro na kwibe bintu awawo kurwase edukeyemo sensemeyo digaturayunga kina barubanyarde bago kwana kabandata ko ichanira oboibi obanyarde bokoriemeli asorongo rwagusii niye nkumeti sana kutikobwa bokira lero oboibi bwakorekaneta seduka yomotecho wanagolekaga abaibi nao bachite obotuko ogochukia bagataka gotagore nyati gakonga bakamakorina libati igoro bakanacha libati bagaswaime bakarusie bintoro byarenge byetuka bakaira byonse lakini rende ase pati aba bisaba bomorembe bakurenda ba community
oyo monachete karaika ufanisi alia kanyoro montore ne pigipigi obwate bintu ekera chikomuregereria agatama gatie bintu nse ebintu bino byate byatuka bone mambia oro ase community ali bosongo bono tukumeti sana kuboigi bwa ichoire bono tukumeti oborendi bwaborire bono tumatinga kitura rendwe tukobori serikali yaito etinyo oborendi esensemo ya Kitutu Central ga mono ga mwa musyomo oboigi bwakorekanire marange sana na moisondo oboigi bwakorekanu nande bono bogenderete twale nkoboria serikali yaito ekongyo oborendi egere epatroli yaba kurwa ubono tiga twende goikasi kaunti ya Nyamira asumugabana bwe kaunti ya Nyamira mosnyaribo anyarira kurwege kurege tindi goji asaba kori mermo be serikali ya Nyamira nene bali bakora sensemo yobochenu kwene kibinangorinda bara mariogo asinyagitari agoka ukwana litikulo lero nene kranyaraga kubatuka amariogo aisaine chimilioni 35 na Ibere nigayana kiribuna nigabigete miroberi yo kwene kibina obochenu ase kaunti Nyamira nkuimokerera chire igoro boige krateruna nigarengete kuimokeri nyagitari ya Nyamira Refaro Hospital koika ase birengo biribigo konya bamenyi be kaunti ibo mo wasiri bwabachenu ase kaunti yo Timot Ombati enanyara kagwa kirumo gavana mbya asemire mabegete yo kwene kwinense mo yobachenu ngosirwera ase kaunti ya Nyamira. Pili, juzi tulianza Facility Improvement Fund ambayo inafanya ile pesa imeokotwa kwa hospitali inatumika kwa hiyo hospitali. Na hiyo imeanza rollout na naona matokeo mzuri sana. Tatu, karibuni tunataka kufanya hiyo hospitali yetu ya Nyamira ikuwe na nguvu. Kuifanya ikuwe na nguvu ni kuifanya ikuwe semi autonomous. Nimeambia Ministry of Health iharakishe mswada ambayo iko tayari iende kwa ligo iangaliwe, kufika mwezi wa 8 iende kwa assembly. Ikitoka huko tutatangaza nafasi za wale wanasimamia hospitali. They will be chief executive have to be taken care of and used very well so that it can take care ya watu wetu kwa community. And because of that, there is a unit, it's a new unit, we've not fully launched it, but it's already working, called Health Products and Technology Unit, which moves around to make sure that the drugs are put to right use. But also we have committees that have been set up and the community and the hospitals. Nonye obumo bwazimiuro moja wa ni Kenya boroberetio kurobekana abwangyo nigobono Gusii Council of Elders bakorawa no munyakirogo abo araka matundra banyarire bakomojo kurobekana kwanyarire ko korekana kitari Kisano Ibere umutinyo watano kabere umwaka yoiga oyi eyo yarenge ichuma asebinte binge byasarigete asomochi obosongo rengana barabo mwanyabanto nabwato bosibure bokurobekana kuri no kurobekana gwakorekana tase county ya Kisii okwerete binte binge gosarekana abantu gosirio bogima bwabo nigo etariengia asebano babona nire buyabarayi abakorwa sorongoro Gusii ochamo na gosonsora mangana ayo na kurienga kibagosuka bosyo bunegasaku kimo Gusii. Kuna mambo yalifanyika na tunaona mbaya sana. Maandamano yakifanywa ni ile maandamano ya amani, lakini haya watu wamekufa. Maandamano haya parapara zimeharibiwa kulingana na moto. Maandamano haya biashara hii ndogo ndogo iliharibiwa, ikaporwa, na masanduku yale wanatumia kufanya biashara hiyo ama kiosiki yalichomwa. Yale maneno ambayo yalifanya maandamano yakafanyika kuhusu uchumi wa Kenya. Uchumi wa Kenya iliharibika siku hiyo kulingana na wale wafanya biashara wadogo, vitu yao iliporwa na ingine ikachomwa. Viongozi wote wa Kisii, governors wetu wawili, wachumbe wetu na
MCS wetu na wafanyikazi wa serikali kwa njia mbalimbali, tukiwa na MCA na CS na ni mmoja tu, tuwe pamoja ili tupate suluhisho ya mambo kama haya. Boigo matundurani ganyaririga kuburia banasiasa kurwase kaunti ya Kisii na Nyamira kwene kibunango kwana bare chinkwana jitanyare gotora no murembe anekraragane buna baraia bange nigo baukwana chinkwana jirichi koreta libera litindi as orogongo rose boigo nigaderuna nigo barachigo ikaransa na korio musangano monene asaba gusibons bara kwane injira yogo sukago chibosio bunegasaku. Kuna viongozi wengine wanaongea, lakini chagua ni mambo yapi unaongea, kwa wakati gani na kwa pahali gani ya kuongea. Kwa hivyo, kwa sababu hii maandamano yameleta mambo mingi ya maongeo mingi na mambo ngine mingi, na sasa tumeamua hivi karibuni, ikiwezekana kwa mwezi huu wa 7, tuitane Gusii consultative meeting, Gusii leaders consultative meeting. Hapo itatupatia nafasi ya kukanya maneno mengi na kutoa mwelekezo ambaye itatusaidia kwa kufanya mambo mema. Na hata serikali nao waangalie ni jinsi gani wanaendesha maandamano, kwa sababu tunasikia wale waliwawa na risasi. Hiyo naye iangaliwe, county commissioner wako waangalie hiyo, wakiwe wafanye nini, kwa sababu tukiruhusu mambo kama hayo ya marisasi itumike, watu wetu watawawa, na hiyo sio njia nzuri ya utawala wa Kenya. Ekero tugusuka kurwa sorongo rwa Gusii twende masemo ikase county ya Machakos ya sebono abanasi kurwa se county ya Machakos ni gobono ba nekirigo se bara lirigo chikogire miremo asebono ba komo chubotenelibwe county iyo asebadena magania botaraikirani go ikaboniga ase barure go ikaritukuria Jumatatu magania abo anyare ka go ikirani bakurawa na judge yokumu yoro munyakirubo wekiombe gia Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentist Union ni gobadena oikabachikogire miremo bana magania abo tawikirani go ikaritsuko ria Jumatatu. And the severe shortage has been failed to be addressed by the various county government officers, because we believe these are the managers of the county. If there's a problem in shortage, we expect that that is the county that is supposed to solve, so that we have our healthcare workers working in humanly hours without being overstretched and actually posing risks to the patients they serve. Mikutano mingi sana na county ya Machakos, lakini kwa mtazamo wetu hatuoni kama matakwa yetu yameweza kutimizwa. Hivyo basi siku ya leo tungependa kuwajulisha wananchi kwamba mnamo Jumatatu ijayo, iwapo serikali haitakuwa imetimiza matakwa yetu, basi tutaweza kuingia kwenye mgomo bila kusita. Ekiombe gia Kenya Institute for Special Education ni gobono gia jakiro morobirbo otaraji county Jones ya sense ya Kenya erigo chikorigereria na kumanya bale noborema nemerobiri ribagane eri bakorerwe ne serikali asebono bachakira se county ya Nandi. Ukaguzi unafanywa kwa sababu tunataka wanafunzi waelekezwe kwa mambo ya elimu. Wale ambao wana matatizo tofauti wataelekezwa pia mahali wanaweza kupata huduma zingine. Serikali ya Kenya, hasa serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto, imetoa vifaa vile unavyoona. Gari hili limenunuliwa na pesa ya serikali ili kuwezesha sisi kufika mashinani. So hapa hivi tuko na wakaguzi, walimu, tuna physiotherapists na occupational therapists, tuna wale ambao wanahusika na mambo ya speech therapist. Wabisa wano kurwa se kiombe kiogia Kenya Institute of Special Education
Boigo nigo banyarire bagosemia baibori gotabisa abana babo bari noborema korengana na barabo nigo barabenginjo asenze yaito nandi na barajo koramaya gojasa matukare bosio ekero banyarire bagosirwa. Ni nini? Ni kusema ya kwamba kila mtoto yuko na haki ya kusoma, awe na ulemavu wowote ule. Serikali imeweka mikakati maalum ili wakati tunamkagua mtoto tunaweza kumwelekeza zile shule, ziwe shule za kawaida, ziwe shule ambazo ziko special, ama zile shule ambazo tunasema integrated ama inclusive ama special unit. Kila mtoto ako na nafasi yake na hakuna mtoto hawezi soma. All can learn regardless of the disability. Kwa hivyo tunasema kwamba mzazi hana haki ya kumfunga mtoto nyumbani ama kusema kwamba huyu sasa mwisho wake umefika. Ibono nararenga Chinsa Isano na Ibere kuri chigora Chinsa community inaki agenda gwate kaimena isiko ya Gusii se donya chart mission ekokorekana sense meria machoge borabu asense ya magenje ward mokomoni grounds ekromorikito midwe manyi ara sense meya ndete utubwateri engane yo baigo ninjo komanya ngaki Joshua Temisi ara sense mo ya ramasha anekere county etakere kubatera na kwigora echiro ase enseme baigo na komanya diboni asanyo no ara sense mo ya suneka asobibwa korekanete asus market ya mora supermarket eyo asekagere na omorendio yo maranyarete kagoitwa goikogo kwa kurende tipananda gotubwateri engane baigo muraibo mwasimiuro moja mona baraibande nigo barase county ya Nairobi aseba chakiri omoroberio bwo kwenda kibinango sangiri bajisiganaja erigwa ke serikali ya Kenya kwanza isiko ayo nigojikanya barachikura ka Chinsa 10 cha unaronga otena toska kurwa Ndizi Nairobi Gusii Yotowaterana na abigari nyanchamo yone kuna mariugine chibichago chira senjera ya bene Brighton Makori.